lawas. Nagapangayo gid ako sang pasaylo sa inyo nga hindi ka namon matiman sa tanan nga oras kay may obra kami. Unta maintindihan mo kami. Tupod si tatay. Salamat kay tatay kay ara siya nagagabay sa imo sa adlaw-adlaw nga pagtupod ninyo. Kapangayo gid ako kapasaylo sa inyo kay kami halos arat adlaw-adlaw ara kami sobra. Kay kung hindi kami mag-obra na wala man kami si mahimo ko ay man ti mabulik sa amon kundi kami lang man. Kapangayo gid ako kapasaylo sa inyo na. Happy birthday na. Ne, happy birthday. Sino pa? Si ang laki nyo din dyan. Nagyuran. Sige, sundan to. Si Son, dito na. Why ta nag-jersey? Why? Si sa Mika, parinti pa isa, ngari subong. At, sige, birthday wish nilo kay Son Indak. Oh my God, may sagisag lang mo. Ito dia. Dali din na. Tindaya. Ha? Para mabatian man Son Indak ya birthday wish ninyo. Hindi ni. Katang ko. Hindi naman kamu ka nuhuron ka wish kay kung makinanaon takuron no. Okay din. Ako astapad man. Bayong udto sa inyo nga tanan no. Ang wish ko kay nanay nga hatagan na siya sing malawig pa nga kinabuhi nga maupod pa namon sa matag adlaw. Ginapangumuyo manamon ka ginapasalamatan sa Ginoo ini nga nadangta ni nanay karon nga sa tuig-tuig tani hatagan pa siya sang malawig nga kinabuhi nga maupod tani kaanang mga bata kag ni tatay malipay man kami nga ang amon nga pamilya kumpleto pa kay ginakinahanglan ginamon ang isa ka hinikanan sa adlaw-adlaw nga amon pag kinabuhi pasalamatan dinamon ini kag makita manamon nga ang amon ginikanan buhi pa kay piti kalisod kon ang ginikanan wala way kagiti istoryahan kung ano ang mga problema. Kaya ginapasalamatan ko sa Ginoo kag sa kay nanay, kay tatay, kag sa mga utod, mga akong mga bayaw, ginapasalamatan ko gid ini sila sa dako nga suporta sa ilang ginikanan kay ang gugma sa Ginoo malapit gid sa tagsa-tagsa sa aton ko ang Ginoo ara sa aton pakig-upod sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw. Happy birthday nay. Salamat. Kanini pa. Nini pa gali. Ay pa. Uy. Nahirap ko pinto. Nanay, cellphone mo na ako. Nini pagali. Happy birthday ni sa kabay unta nga sa imong pagkinabuhi yara din si Lord sa imong ni kag sa kaupod ang imong mga kabataan, pamilya mo, kabay unta nga sa pagkinabuhi, ang Ginoo nagapakigupod sa inyong pamilya kag ang akong ginawis ni nga sa inyo pag-upod, hatagan kamo sang maayong pagkinabuhi sa matag adlaw. Happy birthday ni. Damo mga grasya ni. Maabot sa buhi mo. Pokok ko rin ay. Nara pa? Bayon